Está mamá. Está mamá. Allí van a salir ahora. El agua. Que estaba hablando. No, que te estaba viendo que estaba chinchándole para darle la vuelta. Yo pensé que estaba hablando. Ya le El agua de que hay en forma de la varita de claro. La paella. Una metalladita, Chulo. Mira la difícil. Chulo. Dale nada. Ven para acá, ¿no? Chulo. ¿Puede caer para acá? Yo es que por eso no me lo quita, ¿Y tú esa gracia?
Lo está diciendo Juan. Dentro no está ¿Qué puña de cohetes? Apágalo un poquillo y después.